une teinte qui colore nos grottes bétonnées d'une étrange toison d'or. Alors, j'aimerais voir les épis de blé repousser sur les Champs-Élysées pour rire avec Belle Deschamps. Avant de la violer, Malgré une brise qui défie la moiteur, j'ai des sueurs autant qu'un beauf du téléachat sur le body trainer. En travelling perpétuel, mon œil filme le panorama. Une vieille dame parle à un banc qui ne lui répondra pas. J'aimerais être le néant, ne plus penser comme si j'étais le cerveau de Samina Seri croisé à Suide, m'a-t-il saigné. Les graffitis dansent sur les murs quand la nuit se dessine. Et une abeille butine, un jus de litchi dans une canette chin-chin. D'un coup, il me pousse des plumes à la place des doigts. Et d'un battement de cils, je m'évapore loin de ça. Apaisé, comme si j'étais entre deux seins bien roulés. Je me sens bien comme dans un cocon fait de PQ alvéolé. J'ai décidé d'éteindre la télévision cet après-midi pour m'aventurer dans les rues moites puisque c'est l'été. Les gens prennent leur temps, mais leurs gestes sont figés. Les touristes se déplacent en colonie de termites. Les monolithes sortis du sol tentent d'atteindre un ciel peint. Et c'est lorsque je regarde en l'air que j'ai le vertige. Des autos grises circulent dans ce Monopoly, assis sur un terre-plein. Je contemple ma rue, je respire, je transpire et retranscris les rêves dans les histoires que je me raconte pour que le temps passe plus vite. Et j'en profite pour gagner à chaque fois. Mon pain au chocolat a une drôle d'allure rabougrie. Il y a du gras sur mon cahier, toutes les feuilles sont collées. Et je suis infiniment petit, personne ne m'entend si je crie. Je saute de pavé en évitant les gouttes de pluie. Il pleut mais il fait chaud, sous ma capuche j'ai l'air d'un esquimau. Je n'ai pas pris l'habitude de revêtir mes vêtements estivaux. Nez à nez avec les jambes des gens, je marche lentement. Pour arriver au parc, je ne pensais pas que je mettrais tant de temps. J'enjambe la grille et je suis sur mon territoire. Ma ville à moi c'est mon square. C'est pas pour de vrai mais j'ai l'air d'y croire, dur comme fer. Le sable est mouillé, les articulations de mes robots transformables sont rouillées. C'est juste l'enfer mais c'est pas non plus la fin du monde. J'ai ma panoplie de super-héros et mon parapluie rangé dans mon cartable. Un tas de sable, une jeunesse perdue dans une chrysalide. À l'abri des responsabilités pour ma sécurité. À l'abri du monde extérieur, à l'abri des intempéries, à l'abri de la vie. J'ai tout pour être heureux mais pas stable. je ne suis qu'un jeune bipède, enfermé dans un petit parallélépipède, d'où je m'extrais quelquefois afin d'évoluer à l'intérieur de vastes artères remplies de gaz, incolores mais nocifs pour mes alvéoles pulmonaires. Sur ma rétine s'incrustent des formes très diverses. Je me protège en cas d'averse, tentant de l'extension de mon épine dorsale, un revêtement composé de matière plastique, absorbé par l'écoute de ma bande magnétique. J'avance, je marche tout seul dans la vie. Les rayons du soleil en me transperçant projettent sur le bitume l'empreinte de mon âme qu'une nuée de semelles viennent piétiner. C'est pour cela que je n'avance qu'à la lumière artificielle, même si je sais qu'elle n'attire vers elle que des créatures aux blessures mortelles. Pour les femelles de mon espèce, je n'existe pas. Moyennant l'échange de quelques billets, certaines acceptent de toucher ma sensibilité, mais sans succès. Une lame rétractable me tient à l'abri des autres bipèdes, comme les chats qui se tiennent sur leurs pattes arrière. Je sais qu'ils voudraient altérer ma vision d'un coup de griffe afin que je cesse de raconter aux gens ce que je vois la nuit. Une à une, j'ai gravi les marches de cet immeuble afin de contempler le complexe architectural dans sa globalité. Je n'étais qu'un jeune bipède, égaré parmi des milliers d'autres jeunes bipèdes. Je regarde au soleil, j'ai ma vie dans ma main, mes pieds quittent le sol, je m'envole. Je lève la tête, admire l'envol d'un oiseau si haut se rapprochant comme une goutte. Au puis mon attention le laisse libre de mon regard quand me percute sans presque ni prêter égard à l'entrée du square. Ce jeune enfant que les adultes effarent. Les notes comme les clés à mes menottes sur une portée libère mes mots transcrivent de ma mémoire à ma feuille des émotions. Le son de mon Walkman m'isole des autres. C'est lui qui d'une plage à l'autre rend palpable mes expressions. Je reste pourtant invisible dans une foule menaçante, parlant à son portable donc doublement absent. Les basses et les aigus de mes écouteurs affrontent la vie et ses couleurs. Crise car la population ne regarde que ses trottoirs, chacun gérant sa crise, n'indiquant ma présence que seulement après avoir traversé une flaque. Quand l'espace d'un trottoir mes pas me trahissent aux yeux des autres laissant leurs humides marques. Pendant un autre mois, un homme regardant une vieille dame qui parle à un banc qui ne lui répondra pas. Ville dans laquelle le monde tourne vite. S'il te plaît observe aussi ceux qui marchent à civil entre les ombres du tumulte qui défile sur ton site.
silhouette m'effaçant parmi les dangers des automobiles et des landaux tranquilles, invisibles. Je reste frôle la beauté des monuments sans plus n'y prêter attention. Cette attitude, c'est celle de la ville qui m'a conformé à ses habitudes.